pool seal Vanakul, kus saab ka talviti suusatada, kunagi oli siin tõstub. Täna veel lund ei ole, siis teeme siin lihtsalt liivamäe trenni. Jookseme mäest üles ja alla, teeme erinevad harjutusi. Mis võib olla kõrvalt vaadatuna paistavad üsna lihtsad, aga neid tehes on siiski koormus hästi suur ja iga harjutuse lõpus on praktiliselt pulss üle 170. Aga see 170 on juba viimased 30 meetrit, mis teevad jalad nii raskeks, et sul oleks põhimõtteliselt on selline tunne, et vead üles mingisugust, ma ei tea, suurt vanaema või suurt naist. Et niimoodi toimub ettevalmistus siis talveks ja siit edasi on ainult lumi ja mägi. 3, 2,